Jæja, góðan daginn. Kannski fá alla inn í stóra sal. Símar, silent eða slökkt, snjallbúr líka. Við spilum besta 5. Fyrrnefndur á liðablaðinu byrjar að rúlla og það er alltaf sami liðsmaður í þeim leik sem byrjar að rúlla, eða sem rúllar fyrir liðið. Það gengur í gegn og það er sami liðsmaður sem að byrja alla leggi í hverjum leik. Það er eins viss á milli leikja, en þegar leikurinn byrjar það er alltaf sami aðeins sem að byrja alla leggi. Það eru
4 riðlar hjá köttunum og 2 hjá konum. Já, ekki hýta upp, þegar mótið byrjar, ekki hýta upp inn á efri spjöldunum. Leiða þeim að vera fyrir það trúblastunni þá sem vera að keppa hér og svo þegar leiður í seita þá setti ég enga leiki hér. Þannig að þeim veginn bara æfum fyrir það. Hérna, já, riðil A, strákunum, það ég og Bjössi, Halli, Vítor, Ingjarnur og Guðjón og Brynjar og Sævar. Við spilum upp á sviðinu. Riðil B, þeir spila hérna á spjörn 4. Gísli Hilmar, Kamil Orri, Arngrímur Hólmar og Karl Gísli Tón. Setta hér. Riðil C á spjörni 11. Ástór og Eiríkur, Átni og Lúkas, Ásgeir, Jón Arnberg og Alex Sandberg. Setta hér. Það er hérna. Og riðil D sem á spjöldum, það 5-mannarið, á 9 og 10. Davíð og Hallgrímur, Patrik Runólfur, Guðjón Þorgeir, Bjarki Eiður, Atli Kolbeins og Stefán. Þegar á stefnunum þá það riðil A, spjöldi 16, Svana Árdís, Peta Sola og Arnar og Brynja. Og riðil B á spjöldi 15, Oktavía Sóley, Ísabel Brynja, Kristín Ingibjörg og Sandra Dögg og Steinn. Það eru 4 upp hver riðli. Besta 5. Það er hérna vatn og glös og þetta merkir glösum sín. Annars bara fljótu dagsins, eru virðingu fyrir okkur sjálfum, fyrir meðspilaranum, fyrir íþróttinni. Gangi vel, game on. Það er farið eftir riðlafræðinu. Það er númer sem er sviganum hvað á að skrifa. Annar leikmaður nú í liðinu á að skrifa. Við byrjum að fara slæðin 11 og sá sem byrjar á lífa þarf ekki að byrja alltaf ekki. Svo sem byrjar fyrsta legg, hann þarf að byrja alltaf ekki í fyrsta legg.
leiki. Koma hér, bara að tjekka hvort það ekki lægi. Þú getur dreigið það til, bara að passa fyrst að allir séu í mynd. Skilju, svona. Svo er hérna fitnessport auðlýsing 2 og auðlýsing 1. Bara að starta annar þeirra. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is. Þannig að ég get hvenær á að gera þetta, bara áður en við byrjum alla leikjum sem spilum. Alltaf fitnessport auðlýsingu 1. Eða 2. Ég má bara á það. Sérðu hérna nú ítti á hana, þannig að hún er virk. Þannig að ef þú vilt starta hana aftur, þá verður eiginlega sko afvirkja hana og íta svo aftur. Já, ok, ekki þá. Það er ekki að byrja, það er 11. Já, ég að... ef þú vilt kasta. Já, ef þú vilt kasta. Hann er náttúrulega múin að renna í kvikindi og svona. Ef við ekki bara byrja þessu strákar, erum við klárið það? Við erum með einu 15 liðir. Erum við klárið? Þá erum við spurning með það. Ég held það. Þeir eru að byrja að búla þarna efri, ekki? Tekka á blaðin. Ég nefndi að byrja að búla. Ég. Þið er á að koma. Vil ég ekki taka 6 og þú getur byrjað það? 6 á mann. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is.
Strákar, við erum alltaf hérna að skrifa þig með á þetta. Ok? Og við erum byrjað þetta haldi.
Það ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hárnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is. Þessi líka. Þeir eru ákveð við. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is. Very nice. Þú velur. Þeir.
Setja 61. 21. Ákveðin. Ég reikna þetta við.
Ógeðslega góður bílútur. Ógeðslega.
Stebbi, hvort er það 4-5 eða 5-4 þannig á slag? Hvort þeir að búla það góða því? Það er ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hárnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is.
Nei, ég ætla að reyna á
Þetta nennar að setja inn 75 kall. Það ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hálfnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport smiðjuvegi, fitnessport.is.
Þið kastið 6 bílum núna og svo búlum við. Þið byrjið að búla og leikur. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is. Það er ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hárnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is.
fyrstu leik. Hver tekur 40 út? Ég hef bara aldrei séð það. Ég hef bara aldrei séð það. Það gott að sjá eitthvað nýtt. Ég var satt um það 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 sem skiptir máli. Lite träna och lucka.
Byrja á þessu 6. Já, bara klára. Fyrsta af gömlu, það alltaf gott. Ægilega dagspil. Já, ég vil alltaf græna.
sláttu þegar ég fór í galda
reiknum við að byrja útsláttinn klukkan 2.
í 16 liða hjá körlunum, 8 liða hjá konunum. Við erum 4 leiki í einu hjá körlunum og byrjum á einum leik hjá konunum. Spjaldi 4 er ég og Bjössi á móti Eiður og Bjarki og Patrekur eða Runónur skrifa þannig. Spjaldi 9 Alex Máni og Alexander á móti Hólmari og Hallgrími. Það er Halli eða Vítor sem skrifa þannig. Á spjaldi 11 er Guðjón og Þorgeir á móti Brynjari og Sævari. Og það er Gísli eða Hilmar sem skrifa þannig. Og á spjaldi 24 er Sviðum, Karl Helgi og Simón á móti Árna Ágústi og Lúkas. Og það er Ástór eða Eiríkur sem skrifa þannig. Svo þegar þessi leikir eru búinir þá er seinni hlutinn í 16 manna. Það er Orri og Kamil sem spila spjaldi 4 á móti Ásgeiri og Jón Arnberg. Spjaldi 9 er það Atli Kolbeinn og Stefán sem spila á móti Guðjóni og Inga. Spjaldi 24 er það Ástór og Eiríkur sem spila á móti Gísla og Hilmari. Og spjaldi 11 er það Halli og Vítor sem spila á móti Patriki og Runónu. Þannig að þau tvö sem að tapa leiknum sínum hérna í fyrstu umferðinni, þau skrifa í næstu umferðinni og það sé alveg þetta. Við spilum best af 7 í 16 manna, við spilum best af 7 í 8 manna, best af 9 í undanúrslitum og best af 11 í úrslitaleik. Kastartum og konum. Hjá stelpunum þá byrjum við á spjaldi 15. Það er Svanna og Árdís á móti Ísabel og Brynju og það er Kirita eða Hindrifjörður sem skrifa þannig. Og það sem að tapa þeim leik skrifa báða leikina í næstu umferð. Það er sem sagt Arna Rut og Brynja á móti Oktavíu og Sóli og Sandra Dögg og Steinun á móti Petru og Sólbjörgu. Byrja að búlu upp og hver búlu? Þú byrja að búlu upp og hver byrja að búlu? Já, ok. Þannig að þú verður eitthvað annað. Þú verður eitthvað.
Og það coin toss upp á hvaða lið byrjar að búna. Sömu reglur, sá sem að byrjar fyrsta legg, klárar alla leggi í þeim leik.
Ég var eini sem sæst í 3 mánuði. Aftur 6 bílur. Ég missti síðan. Ég fekk 100. Man í liði, það ríða þegar Þetta var djók. Það er rétt hjá okkur þetta. Matti ok, hann tók með orðinu þess að. Tails á okkur. Ég sagði heads á. Ætlar hún að búla þetta? Bara láta mig vita að það eru klárir, sagði hún. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBD olía. Fitnessport smiðjuvegi, fitnessport.is. Ég setja bara núna. Ingi.
80. Litli fólinn, mann. Ekki andlega frókar. Fyrir því. Það gerist.
Jesús, Pétur. Við getum tekið 151 eitthvað. Yes. Það heila svo. Þessi leikur. Sorry Alli, ég ætla að fara í 20 fyrir.
fyrir 16. Það er ástæða fyrir því að íþróttafólk velur Celtec kreatínformúluna. Hálfnákvæm blanda af kreatíni, kolvetnum og amínósýrum til að hámarka styrk, sprengikraft og úthald. Fitnessport Smiðjuvegi, fitnessport.is.
spjaldið 9. Spjaldið 9. Þetta aldrei mér ekki, alltaf fyrir. Nei, það er... Það er ekki alltaf meðskipur. Jú, þetta er nefnilega alltaf eins.
Best of 7.
24 eftir ögla.
6. Nei, þetta er ekki minna, það er 15 fyrir. Okay.
klikkar. Hæ? Það klikkar. Útskotning klikkar. Það er döfur. Það er bara ekki. Þetta er döfur. 4-2. Það var 15 niður. Þegar var 3-2. veit að þið eru góður í pílum, sko. Engin fyrir að vera hættu. Ég er svolítið sér. Þetta er undir 80. Það væri ekki. Það er alltaf svona bílið út að kasta. Hvað sjóliðin við þú?
Það er sepsi. Ég væri til að fá 3 ári viðbót ef þið viljið. Ég er búinn að vinna, ég er með 2 sigra. Ég er með Cointossið og Búlið. Það er ekki nóg. Víktor og Alli. Jó, Taylor.
Halli, á hverju fórstu ekki bara hingað? Það var frábært. Ertu ekkert að grínast lengur? Ég fór, þessu ekki fór. Þetta er svo mikið fínt á það. Já, ég... Og fór hún í mat samt? Já, hún er vel nefnir. Já. Og svo skýrst ekki aftur. Þekktu fyrir þetta að vera. Hann hélt svo mínu og það. Ég vissi þetta var bara sko. Ég vissi þetta. Þetta er langt frá þessu maður. Þetta var svo langt frá Kvartanesi.
Stört vet, samma gör namn. Já, það tónn á trussuna. Ég ekki með hálf. $89 left. Ég finn það. Við erum vikur. Du är lite spänd. Varför är du så spänd? Þetta grínast. Ekki 5, lóta 5. Við erum bara 5 í tunnum. Hvað staðar það? Ekkert mál. Hallin er nummer 6. Det er tunnarnas halvas, no? Ja, Aðeins spurning. Tjúró, gerður, kanilsikur, sýrgöfi. Yes! Það er góður peppu.
Bye. Svartir hindi. Það var góð við. Búin að missa svo miklu, búin að missa svo miklu. Okay, how much do I have left? 56. Þú líka geta kastað öllum bara í 19.
í síðan. Það tekur það í fyrsta. Sorry. Takk þessa píl úr og dröllaður inn í Jú, sýttum pílur. Það ekki eins eða? Nei, það var nei. Það var svo svisja. Ég er bara að spila þína píl í dröllaður. Shit, hvað varst náttúrulega kastaður? Ég tók því.
skildi þetta í tótt. Ekkert úttalið. Nei. That legend. Wait for it. Who? Bara inni. Já. Þetta er bara bílum. Þetta er bara svindl bílum. Ég voru að mynda. Það er bara þín að tilbaka. Eftir að þú skilaði bílum þá finn ég svona heitar frá bóta. Sérðu? Ja, goed. Ja, Og þetta svona svo. Og raunum við komið með bakið fyrir rekk. Það er lifað þetta.
Svolítið press á mig. Toppur. Ég elski ekki. Verður þið sá? Já. Verður þið sá? Ég er sá. Ok. Lífufélag Reykjavík. Er það? Ok. Ég ætla að vera bílfélag Grindavík. Ok. Ég er bara í bambanambá. Bambanambá. Það er ekki að hala á þetta. Já, það er að fara lengra. Lengra. Lengra? Já, það er lengra. Ekki fyrir 27. Svo bílaður það er einhverlega ís. Ég alveg. Það er ekki á mikið. Það var mikið alltaf mikið. 93, það er mesta. Ali, sýndu þeim eitthvað til að ég sé bí. Í miðjunni. Það var svo góð. 3 og double tracks. Dubbel delle 6. Já. Það sýnist bara fyrir skrifara. Það er alveg að gera það. Ég var að reyna. Man sitter í 600 fyrir þig. Þetta var enn og líkast. Thanks for the patience. Thanks for the patience. We were having fun. Kreatín, prótín, pre-workout brennsluefni, CBT